أسماء
بنية الشفاء والعافية والسلامة طول الأمور لنا ولأهل على من وفي أبو محمد وجو وإلى حضرة النبي وأهل الكرم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama annaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita ke hadrat Allah subhanahu wa ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi di tempat yang mulia ini. Mudah-mudahan perkumpulan kita seperti ini menjadikan kita juga nantinya berkumpul di negeri akhirat di dalam surganya Allah subhanahu wa ta'ala beserta baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para syaraib yang tidak kita sebutkan nama mereka satu persatu, namun tidaklah mengurangi rasa ta'zim kita kepada mereka. Yang sama-sama kita hormati sahibul majlis Haji Junai, Haji Syamsuri dan Haji Ibrahim beserta seluruh keluarga. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Hidayatus Salikin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin. Maka apa faedah hidupmu di dalam dunia pada bertambah hartamu, padahal umurmu tiap-tiap ketika itu berkurang? Karena kekayaan dunia itu tatkala engkau mati tiada engkau bawa ke dalam kuburmu dan tiada bersama-sama akan dikau di dalam akhirat melainkan amalmu jua. Jadi kada ada faedahnya ujar musannif kita nih hidup bertambah kekayaan, bertambah harta, tapi kada bertambah amal ibadah. Karena bila kita meninggal dunia, harta itu kada pacang dibawa ke negeri akhirat. Nang dibawa itu hanyalah amal ibadah. Biar banyak berisi harta itu waktu hidup saja, tapi bila sudah meninggal dunia maka harta itu kada terpakai lagi, harta itu kada bermanfaat lagi, dan harta itu kada kawa menyelamatkan inya di dalam kubur apalagi di negeri akhirat. Nah, kecuali kalau harta itu sewaktu hidup inya napakahakan, sewaktu hidup inya infakakan, sewaktu hidup inya wakapakan, nah itu hanyar bermanfaat.
munnya ditumpuk-tumpuk aja, bertambah-tambah aja harta, tapi hanya sekedar itu kada diinfakakan, maka harta itu kada bisa menyelamatkan kaina di negeri akhirat. Malah harta itu akan menyusahkan seseorang di negeri akhirat karena akan dipertanyakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan pertanyaan daripada harta itu lebih rumit daripada pertanyaan-pertanyaan yang lain. Kalau ilmu, apa yang engkau amalkan dengan ilmu, itu aja selesai. Kalau umur, kemana menghabiskan umur, itu aja selesai. Kalau batang tubuh, kemana kita menggunakannya, itu aja selesai. Tapi apabila harta, nah ini rumit tatakunannya. Napa tatakunnya? Min ainaktasabahu wa fima anfaqahu. Dari mana mendapatkannya, kemana menggunakannya. Rumit, tatakunannya banyak. Mun istilah dalam ujian itu kan soalnya ini baanak itu kah? Soalnya baanak, jadi ada sebuting, ada dua sebuting pertanyaan tuh ada dua jawaban tuh. Nah kayak itu juga harta nih. Kalau nang lain sebuting pertanyaan, sebuting jawaban, sebuting pertanyaan, sebuting jawaban. Tapi kalau harta sebuting pertanyaan, apa dua buting, sebuting pertanyaan, dua jawabannya. Itulah. Dua jawabannya tuh, ya kan? Yang penting pertanyaannya dua, jawabannya dua. Ya anak tadi tuh. Dari mana dapat, ke mana menggunakan. Rancak juga sudah dibicarakan tuh. Kita ulang-ulang, dapat harta nih dalam 4 jalan. Ya kan? Dalam mencari harta nih 4 jalan. Mencari harta dan menggunakannya tuh, ini ada 4 jalan. 3 jalan nih kada selamat, sebuting jalan aja yang selamat. 3-nya kada selamat, sebuting aja selamat. Nah apa nang selamat? Mencari dari jalan nang halal, menggunakannya pada jalan nang halal, ini selamat. Nang 3-nya kada selamat. Mencari dari nang halal lalu digunakan pada nang haram, kada selamat. Tohok berusaha sudah, ya kan? Tohok sudah tuh membuka toko, ke pasar segala macam, dapat harta ninta, lalu digunakan pada nang haram. Digunakan bawa bajina misalnya kapal 18 itu misal tuh, ya kan? Dibawa, apalagi itu minum-minuman keras tuh, atau dibawa mabuk-mabukan. Tohok sudah berusaha cari dari nang halal, tapi digunakan untuk nang haram, kada selamat. Sebaliknya pulang tuh, mencari harta dari jalan nang haram, digunakan untuk jalan nang halal, kada selamat juga. Sekali dapat tuh manang judi online misalnya, lalu separuhnya diwakapakan ke masjid misal, ya udah, ya kada dapat pahala juga. Kenapa? Karena mencarinya dari jalan nang haram. Dari nang haram dijalanakan, diinfakakan, digunakan untuk nang halal, kada diterima. Nah nang ketiga ini lebih parah lagi. Cari dari nang haram, digunakan pada nang haram pulang. Itu lebih parah lagi, jalan kedua-duanya jalan nang haram. Nah jadi 4 jalan di dalam mencari dan menggunakan harta. 3 jalan ini kada selamat, sabuting jalan aja nang selamat. Berarti itu banyak kada selamatnya daripada selamatnya. Nah ini harta tuh, makanya ujar musannif tadi, jangan bangga, jangan suka, jangan senang kalau hanya bertambah harta aja, tapi kada bertambah ilmu dan kada bertambah ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ini alhamdulillah kita duduk nang kayak menambah kenapa narannya menambah ibadah. Nah kita bersyukur lawan Allah subhanahu wa ta'ala kawa menggunakan waktu antara maghrib isya nih kada untuk nang sia-sia apalagi untuk kemaksiatan. Kita tinggalkan dunia, kita lapas dunia itu alhamdulillah. Kawa kita menggunakan waktu kita daripada kita misalnya tuh duduk kada papa ulahan atau bercari dunia aja terus, itu rugi kayaknya di negeri akhiratnya. Nah jadi kita membangun kesadaran bahwa hidup kita ini kada selawasan, pacang meninggal dunia, bahwa hidup ini nih sudah diberikan ibarat oleh Allah subhanahu wa ta'ala, atau agar kita tuh mengambil takbir dari kehidupan kita nih. Sadar aja kita semakin tua semakin mata bakaur ya ulun, semakin mata kada tapi melihat. Tapi jangan sampai itu mata hati kita tak umpat kaur juga, tak umpat kada melihat juga. Hendaknya biar aja mata kita kaur, mata kita kada tapi melihat lagi, tapi mata batin kita tambah tajam, mata batin kita tambah hawas. Itu hendaknya. Jangan sampai makin batuha makin bakurang penglihatan mata, dan kayak itu juga tambah bakurang penglihatan mata batin kita. Jadi biar aja tuh penglihatan kita nih bakurang, tapi apa narannya mata batin kita tambah hawas. Semakin batuha tuh semakin bahawas tuh. Nah penarannya pandangan mata hati kita tuh. Walaupun mata kita kada tapi hawas lagi, itu hendaknya semakin batuha kita tuh sadar aja bahwa di kepala kita tumbuh nang putih sudah. Nah sadar aja kita semakin batuha semakin baputih rambut kita nintot. Apa iktibarnya bahwa kita kaina tuh pacang memakai kain nang putih. Bila kita meninggal dunia pacang memakai kain nang putih, kepala putih. Nah itu mengingatkan bahwa kita kaina memakai pakaian nang putih dari akhir hidup kita. Makanya tuh huban tuh makruh hukumnya dicabut. Itu kah? Dicabut tuh hukum makruh tuh, apalagi disemir dengan semir hirang, haram hukumnya. Itu mengingatkan kita bahwa nang kita pakai itu adalah pacang pakaian putih. Nah jadi rambut putih itu sebagai iktibar lawan kita. Jadi kehidupan kita ini sudah banyak diberikan iktibar oleh Allah, mun kita mau memikirkan. Bahkan bukan rambut aja putih tuh. Sampai sisingut sudah putih, jenggot sudah putih, bulu hidung sudah putih. Untung di bawah tuh ada putih tuh. Tahu kayak apakah? Sekira hirang tarus itu lah ketahui juga. Tapi nang iyanya tuh di luar kita nih baputih sudah tuh, semakin batuha semakin baputih. Nah itu ambil iktibar bahwa kita nanti akan memakai pakaian nang putih. Hujar orang Tuhan itu apa tuh kepala tuh bahatap sing sudah hatap sing ya. Kenapa jadi hatap sing? Nang asalnya hirang jadi putih. Nah jadi bahatap sing jadinya jadi hatap sing sudah. Artinya seorang tuh sudah tua, artinya aku ini Jesidin sudah tua pang sudah Jesidin. Sudah berganti hatapku pakai hatap sing pulang wayah ini. Nang paham tuh mengerti. Napa jadi hatap sing itu? Oh sekalinya rambut sidin tumbuh huban sabarataan, lalu memutih, lalu nang kaya sing. Nang awalnya sirap di sidin dah. Napa sirap hirang ya dah. Nah, hirang dah. Lalu berganti sing sudah jadi. Jadi aku ini Tuhan sadar nang itu tah bahwa hidup kita ini diberikan iktibar oleh Allah, kawa kita mengambil iktibar.
Semakin lemah tenaga kita, semakin tua semakin lemah tenaga kita. Nah jangan semakin bepisit kita mengikut ke dunia nih. Semakin tua kita semakin berlama, semakin bertua semakin berlama, dan meninggal dunia akan melepas dunia itu. Nah maka jangan sampai semakin tenaga berlama semakin berkuat berpisit beingkut di dunia itu. Nah tuh jangan ingkut akhirat pulang tah. Jadi karena kekayaan dunia itu tatkala engkau mati tiada engkau bawa ke dalam kuburmu, dan tiada bersama-sama akan dikau di dalam akhirat, melainkan amalmu jua. Hingga meninggalkan akan dikau oleh anak-anakmu dan istrimu dan segala taulanmu. Artinya taulan itu ya kakawanan tah. Hingga tinggal engkau seorang-seorang di dalam kuburmu. Bila sudah meninggal dunia, nah maka dipatak di dalam kubur itu hanya tinggal sorangan aja lagi. Anak kada hakun lagi mau umpate, bini tuh kada hakun juga lagi mau umpate. Walaupun waktu hidup tuh berjanji sehidup semati, ya kan? Nah, demi engkau, demi langit dan bumi, aku akan hidup bersamamu selama-lamanya, tidak akan terpisahkan denganmu. Wah, ya Allah, pak meninggal aja kada lawas sakawin pulangnya. Apalagi nang laki ini sugih, begawi tumbang tumbalik ibadah kada, pas meninggal dunia, nah pada lagi nang bini jadi usugih, banyak kan hendak pulang tah, ya kah? Han kada tabungulinya lah, seorang betuhok begawi ibadah tak tinggal segala macam, banyak juga dapat duit pas meninggal dunia. Siapa nang sugihnya? Bini. Mana bini masih anom pulang, kan janda muda sugih pulang, ayo. Seorang dikubur sasurangan aja lagi. Dan di kaina di akhirat pulang nang harta dikumpulkan tuh pacang dihisap di negeri akhirat. Ayo tak dua kali lapah di dunia, lapah bacari kada tak nikmati, di akhirat pulang lapah dipertanyakan dan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Anak kada hakun lagi nya. Untung-untung tuh mun meninggal anak-anaknya anak soleh masih untung. Harta kekayaan tadi bisa juga inya mah ingat-ingat kuitan, lalu inya mawakapakan pahalanya untuk arwah abah, untuk arwah mama dan lain sebagainya. Muntakan pulang nang ditinggalkan nih anak-anak nang durhaka pulang. Naudzubillah, ta dua kali sakit pulang. Harta diwarisnya, harta warisan tadi pulang digunakannya untuk maksiat pulang, habis. Dibawanya mabuk-mabukan, dibawanya judi online dan lain sebagainya. Ayo kayak apa nang di alam kubur ninta? Mana tuhuk sudah berusaha lapah, sudah mengumpulkan harta, sekali meninggal dunia tak nikmati kada, tapi diwaris pulang oleh waris nang kada paham dan kada mengerti, sehingga inya kada mengingat lawan jasa orang tuanya nang mewariskan harta lawan inya, lalu dibawanya mabuk-mabukan, dibawanya apa main-main judi, bawanya bazina dan sebagainya, maulah kada sakit. Nah itu kita sadar diri ya bahwa kita ini meninggal dunia itu masuk ke kubur sesurangan aja lagi. Anak, bini, keluarga, kawan semuanya itu meninggalkan lawan kita. Sedih hainya paling sehari dua sedih nih. Ketinggalan meninggalnya kita tuh sedih aja pang 2 hari 3 hari aja sedihnya. Imbahnya kayaknya senang bahagia, jadi kada ingat lagi lawan kita, sudah dilupakannya lagi kita aja seorang menanggung di dalam kubur itu. Nah jadi hendaknya kita banyak-banyak beramal ibadah, karena itu nang pacang mengawani kita di alam kubur kita dan di negeri akhirat. Sesuai sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya Allah,
orang seseorang tuh bila meninggal dunia, maka nang maikuti nang orang meninggal itu adalah ada apa tuh? Ada berapa tuh? Ada 3. 2 nang kembali, 1 nang umpat ke dalam kubur. 2 nang kembali napa tuh? Harta dan keluarga. 1 nang mengumpati ke dalam kubur, yaitu adalah amal perbuatan. Jadi karena di alam kubur kita aja menyandang seorang lagi. Ayo pikirkan dalam kubur nih tuh, selamatkah kita kadakah kayak apa karena kita menjawab mungkar nakir, menanyakan tentang pertanyaan-pertanyaan ketauhidan, menanyakan tentang Allah, menanyakan tentang Rasulullah, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma qiblatuka dan lain sebagainya. Kawa kada kita menjawab nih tuh. Aku aja insyaallah kawa aja karena soalnya sudah bocor. Itu lain ujian, walaupun sama tuh karena pertanyaannya sudah diketahui, kawa kadanya tergantung amal ibadah, kada tergantung hafalan si dinai. Mun ujian apa narannya, mun ujian sekolah ya Allah, munnya tahu sudah pertanyaannya nyaman memang jawab lagi, tinggal menghafali aja lagi. Bocor kalau nih. Pertanyaan kubur itu kan sudah tahu kita, marrabbuka wa man nabiyuka wa ma qiblatuka wa ma imamuka wa ma ikhwanuka, sudah tahu loh tah, tinggal menghafali aja banyak-banyak, tapi kada sembahyang kada kau menjawab, ya kan? Hafal aja pulang balik tapi kada puasa kada kau menjawab, hafal aja sana sini seberataan hafal tuh tapi kada berzakat kada kau menjawab. Nang kawa menjawab tuh karena pakai amal ibadah, walaupun di sini kada hafal. Di sini kita kada hafal nih, ya kah? Tapi karena dengan banyaknya amal bisa jadi kada ada pertanyaan kubur nih tuh, boleh jadi juga. Bisa juga ada pertanyaan kubur tapi kita mudah menjawabnya dengan banyaknya amal ibadah tadi tuh. Jadi pertanyaan kubur ini walaupun soalnya sudah bocor, soalnya sudah diketahui, tapi kita tidak bisa memastikan apakah kita bisa untuk menjawabnya, karena tergantung dengan amal perbuatan kita sewaktu hidup di dunia. Biar kada hafal tapi banyak amal ibadah, itulah nang kainanya akan membantu dan menolong di alam kuburnya. Kita mau merenung kayaknya pacang dimasukkan dalam kubur, mana dalam kubur itu sempit, surangan, batu pulang kadep apa pulang. Nah ini yang perlu kita perhatikan. Kalau di dunia kita baisi kamar luas, baisi rumah luas, batarang pakai listrik, bakawan ada anak bini segala macam. Di alam kubur bang nasib kita kayaknya kawakah, kayaknya nang sempit nih jadi luas, nang gelap nih kayaknya jadi terang, nang surangan nih jadi bakawan. Itu nang perlu kita pikirkan juga tah. Jangan hanya mikirkan kesenangan di dunia ini aja, tapi juga hendaknya kita memikirkan apa yang setelah kita meninggal dunia. Nah makanya tuh kita berdoa, Allahumma barik lana, apa tuh? Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Berikan aku fil maut pada ketika mati dan apa yang setelah mati tersebut. Nah itu yang kita minta lawan Allah Subhanahu wa taala. Dan jika ada amalmu itu yang kebajikan, niscaya engkau dapat dengan dia akan kesenangan lagi nikmat di dalam kubur. Dan jika ada amalmu itu yang kejahatan, niscaya engkau dapat akan kesusahan lagi siksa yang amat sakit, seperti firman Allah Ta'ala, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Yakni barang siapa yang mengerjakan amal kebajikan setimbang semut yang kecil, niscaya melihat ia akan dia di dalam kuburnya dan di dalam akhirat dengan kesenangan. Dan barang siapa yang mengerjakan amal kejahatan setimbang semut yang kecil,
niscaya melihat ia akan dia dalam yang demikian itu dengan kesusahannya dan siksanya yang amat sakit. Nah, tergantung tadi kayak apapun kita berbuat di dunia ini, sehalus apapun perbuatan yang kita lakukan, akan kita lihat kena balasan yang baik di negeri akhirat dan di dalam kubur. Tapi sebaliknya, sekecil apapun kejahatan yang kita lakukan, maka akan mendapatkan balasan dan siksanya di dalam kubur dan di negeri akhirat. Jadi may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Bila berbuat kebaikan menerima kebaikan juga, bila berbuat kejahatan akan menerima kejahatan juga. Jadi semuanya yang kita lakukan ini kembali pacang kita. Bila kita beramal ibadah, ya pacang kita. Bila kita beramal kejahatan, kemaksiatan, ya pacang kita juga. Nah, jadi kita harus rajin beribadah dan jauhi kemaksiatan. Kenapa kita harus rajin? Karena pacang seorang juga. Mun pacang seorang tuh pangulir, apalagi pacang orang. Kayak itu kah? Oh. Mun pacang seorang aja pangulir, apalagi mun pacang orang, maginya ada hakon ba'amal. Nah, maka hendaknya kita ba'amal secangkal-cangkalnya, karena kita tahu bahwa amal ini kembalinya, kebaikannya pacang kita juga. Mun contoh gampangnya tuh, ujar kuitan anak ni toko nakaina, ikam kelola aja toko ini lagi nah. Semunyaannya aku kada mintai lagi pacang ikam aja. Mun kaina ikam banyak kolehan, banyak hujungan ku biniakan kaina. Si otoh ini nih nang disuruh oleh nang kuitan tadi mengelola toko, abah nene kada meminta lagi, ayo rajin kada ke toko, rajin ke toko. Kenapa? Mbah pacang seorang juga, apalagi pacang dikawinakan pulang mbah makinnya rajin. Ya Habib aja masya Allah ya Habib ya Allah, anak juga Habib ya saya. itu tuh namanya motivasi kita tuh. Kayak itu juga kita nih bah amal tuh kada pacang Allah Ta'ala, pacang kita seorang. Ikam berbuat kebaikan ikam juga, tapi sebaliknya bila rugi tuh, bila ikam berbuat kejahatan pacang ikam juga. Bila ikam kada bisa mengelola, bila ikam kada bisa menjaga toko tuh, bila ikam koler menjaga toko, kada dapat hujungan, nah parai juga ikam kawin parai juga. Namun kayak ini tuh motivasinya, maka si otoh tadi tuh pasti rajin ke toko, kada belibur-liburan. Ya kah, hari Ahad, hari Minggu tatap inya buka toko. Kenapa? Karena pacang seorang juga tuh hujungannya. Nah sayangnya jauh tuh mun aku tutup karena terlambat kawin. Nah jadi begawinya, nah penerannya tuh begawi tumbang tumbalik tupangnya. Nah tuh kenapa? Karena pacang seorang. Jakanya ninto toko ini ikam nakai tunggui toko ninto semuanyaan lapurakan wadah aku. Ikam kada boleh ambil duitnya, aku aja surangan karena makanya aku aja pacang kawin pulang. Nah habis samnang anak ini kada hakon begawi. Guring melandau melayur, kenapa? Apa aku lapah-lapah menjaga toko, pecah abah juga kawin pulang. Nah, ya kan? Ya tuh kayak itu tuh Allah Ta'ala tuh kadang mengumpati kebaikan kita tuh pacang kita juga. Nah kayak itu juga, kayak contoh tadi tuh mun kayak itu tadi kuitan kadang mengumpati, maka rajin beramal ibadah. Sedikit halus apapun akan dapat kita terima kebaikan tadi, tapi sebaliknya sekecil apapun kejahatan dan kemaksiatan pasti akan diterima juga. Allah tuh maha adil, kada akan mengurangi dari amal ibadah yang kita lakukan dan tidak akan menambah dosa yang kita lakukan. Amal kita sekian akan diberikan oleh Allah sesuai dengan amalnya, kada dikurangi oleh Allah Ta'ala. Pekerjaan dosa yang inya lakukan, maka saitu juga Allah akan membalas kejahatannya, tidak akan menambah dosanya tersebut. Nah itu keadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jadi apapun yang kita lakukan hidup di dunia ini, maka akan berakibat, akan kita terima nantinya kebaikan ataupun kejahatan itu sewaktu kita masuk ke dalam kubur dan di dalam negeri akhirat. Maka untuk itu kita gunakan waktu kita untuk berbuat kebaikan-kebaikan. Maka apabila kuning matahari, nah parak sanja sudah tuh kaina pulang kita sambung itu aja kan dahulu. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan dan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri an-nafatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشهدنا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا ولك المصير. لا يقتل الله نفسا إلا وسعها لها ما صبرت عليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الحواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل
صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج غائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إله لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضينا والمسلمين بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا لك على الدرجات وتبلغنا أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم صرف عنا شر ما ينزل من السماء وما يخرج من الأرض إنك على كل شيء قدير اللهم صرح بالصلاة عليه صدورنا اللهم صرح بالصلاة عليه صدورنا
اللهم صرح بالصلاة على صدورنا ويسر بها أمورنا ويسر بها أمورنا ويسر بها أمورنا. اللهم استر عيوب معلمنا عنا ونتدهب بركاتنا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم آتنا أفضل ما آتيت عبادك الصالحين. اللهم آتنا أفضل ما آتيت عبادك الصالحين. اللهم آتنا أفضل ما آتيت عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا من واحشرنا في جمرة أهل يا رحم يا رحمن. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم بارك لنا في ذريتنا ولا تضرهم وفي الطاعة وارزقنا برحمة. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضى أولادنا وأولاد المسلمين شفاء عاجلا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة وفي الأهل والجسد والمال والنسب. اللهم إنا نسأل أولاد المسلمين صحة في التقوى وطول العمر في حسن العمل. اللهم إنا نسأل أولاد المسلمين فهم النبيين وحفظ المرسلين. اللهم أغننا بالعلم وجيلنا بالحلم وكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم أوصل واهدي وبلغ وتقبل ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخير بفضلك إلى رب سيدنا رسول الله محمد عبد الله سبحانه وآبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وآل كل والصحابة والقرابة من أولى من الأرواح والدين ومشايخنا خصوصا لو سيد عبد الكريم السمان الشيخ الأصل سيد عبد الصمد ليمبر الحبيب حميد بن الباسم ثم لا غدوم السراني عبد البغيل ثم لا غدوم السمن موليا والجون ثم لا روحي أبو محمد أمين وجاهل والجون ثم لا رحم مسلم ثم لا غدو أحمد جوديان بيان محمد ثم لا روحي حبابه خديجة بنت حبيب محمد الهندوان ثم لا روحي حجي ترسني بن سيدة ثم حجي فرحان سمي إدريس حجة نوصها بنت أحمد دحنا ثم حجي عبيدي بن حجي ثاني ثم حجي ردم حجي سين ثم حجي رملية بنت حجي ترسني ثم حجي سملان بن مصري ثم حجي جمعة بنت توحنا ثم حجي أرباية بنت حجي فرحان حجي درماوي بن حجي أجل ثم حجي ابن مسعودي bin Haji Adan Sunya Muhammad Fakhruddin bin Haji Farhanza Sumela Hajjah Samsia binti Haji Asra Haji Hamidi bin Haji Umar khususan man la jaira wala dakara lahum wa anta a'lamu bi asmahim awsilillahu madalika min ilaihim awsilillahu madalika min awsilillahu madalika min ilaihim Allahumma ja'alhu fida'an lahum minan nar wa sitran lahum minan nar wa hijaban minan nar Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'banhum waj'alil jannah ma'wahum Allahumma arhamna idha sirna min ashabil qubur ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم اغفر أمة سيدنا محمد اللهم اصلح أمة سيدنا محمد اللهم اجبر أمة سيدنا محمد اللهم فرد عن أمة سيدنا محمد ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا مولانا يا مجيب يا حاضر نجيب توسلنا إليك بالحبيب صلى الله عليه وسلم تقضي حاجاتنا والمسلمين قريب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين
المسلمين تقبل